Налукна тӳле те лӑпкӑ ҫывӑр теҫҫӗ халӑхра. Аса илтеретпӗр, ҫак яваплӑ тивӗҫе раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пурнӑҫламалла. Хырҫӑ тӳлени патшалӑхшӑн ҫеҫ мар, кашни ҫыншӑн усӑллӑ. Вӑл пурнӑҫӑн пахалӑхне, ырлӑх шайне кӗрекен социаллӑ тӗллевсене пурнӑҫлама май парать. Кун ҫинчен Тӑван радио хумӗсем ҫинче иртнӗ ӗҫлӗ калаҫу кӑларӑмра та сӑмах пулчӗ. Налук тӳлесси ҫӗршывра пурӑнакан кашни ҫыннӑн явапӗ шутланать. Ҫавӑнпа та ҫак тивӗҫе ҫулсеренех пурнӑҫлас пулать. Ҫӗршӗн, пурлӑхшӑн, транспортшӑн пухӑннӑ тӳлевсем ҫинчен пӗлтерекен ҫырусене налук тытӑмӗнче тӑрӑшакансем темиҫе уйӑх каяллах ярса пама тытӑннӑ. Ытларах вӗсене онлайн мелӗпе ҫитернӗ. Почта урлӑ уведомленисем янӑ. Кам та кам ФНС сайтӗнче уйрӑм пӳлӗм уҫнӑ пулсассӑн вӗсене унта ярса панӑ. Анчах та ҫавсем хушшинче налук уведомленийӗсене илменнисем пур. Вара вӗсен ҫавӑн пек уведомленисем илеймен ҫынсен кирек мӗнле хӑш кирек хӑш районти налук енӗпе ӗҫлекен уйрӑм подразделенисене килсе илме пултараҫҫӗ. Налуксене банк урлӑ та, интернет уҫлӑхӗпе усӑ курса та тӳлеме май пур. Йӗркерен пӑрӑнакансен парӑмсем пухӑнӗҫ. Вӗсем вара хӑйсем хыҫҫӑн йывӑр лару-тӑру хӑварма пултараҫҫӗ. Налук инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗ чӳк уйӑхӗн 29-мӗшӗнче уҫӑ алӑксен кунне те ирттерет. Республикӑра пурӑнакансем кирек хӑш районти уйрӑма ҫитсе хырҫӑ тӳлессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене, ҫак тытӑмри улшӑнусене уҫӑмлатма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.